amchaio no, Jumia kami o. Oro eko o nanani no nok belai watwi rok phaima jora o tongwi maya. Watwi kwlai kha hwnkhe tongwi maya, ha rok siwi thango bo chuki rogo thuna jaga kwrwi rok wngwi thango. Hwnkhe abono chwng uansuk laiwi local bahai khe bono chikon saphano, kisa saphano chini bisingtwi bahai khe nok rok tangwi riman chwng khub chaitok kha. Chaitokmani yagulo chwngno chubanai rok bo belai kheno kha bai chuba kha. Aboni bagwi chini oro chini okra rok tongo, ayang bwrwi rok bo tongo. Borok bo chwngno belai kheno help khaikha. Aboni bisingo ang belai kheno hambai rwna muchungo je chini borom gwnang MDC Sir Rabindra Debbarma tei borom gwnang MLA chini o Simnani no, borom gwnang Sir Krishna Debbarma tei oro je samung khai tongnai sikla tei ayang yong bwrwi song, pi song tei joto chubanai rokno belai kheno hambai. Obo hai kheno chwng chubana nango je kuno chini dophani borok hwnkhe chini jatino chwng thansa khai tisana hwnkhe chwng chubamung simino chini hamkrai khlai mano. Hwnkhe thansa khe chubamani tini belai no, tam hinani motamuti success no wngkha, kam rok paikha. Tei kisa tiya obo ha rok bo thenai, amswk sawi no jotono hambai, jotono khulumbaikha.